to jest znowuż dokument z sekretariatu szkoły, sekretarka pani Sochacka, Esia, o której mówiłem, Czogała, a to naczelny dyrektor Bronisław Wieruszewski, zastępca dyrektora inżynier Borowiec, a pośrodku ten pan, trudno mi powiedzieć. A tutaj z tą kartką w ręce to magister Innicki. Przed chwilą mamy dokument z matury roku prawdopodobnie 72. Widać tam było skromną komisję, w której jest moja osoba, wizytator Duszyk z kuratorium, a to przyszli absolwenci tej szkoły, jeżeli pamiętam, dziewczę, które nosiło nazwę Malina. Matura ta była pisana w starej auli, tu gdzie w tej chwili jest pokój nauczycielski, gdzie jest biblioteka. Oto dziewczę, które w tej chwili widzimy, to jest ślosarz, tak się nazywa, to pamiętam. No, rok 70, prawdopodobnie pierwszy, drugi, kiedy ta matura była pisana w auli, starej auli przy ulicy Katowickiej. A ten człowiek w tych okularach to Nachajewski, później pracował u nas w szkole jako nauczyciel na warsztatach. Te twarze pamiętam, które w tej chwili tutaj widać, ale nazwisk nie mogę sobie przypomnieć. A to też tego nazwiska nie. A to już inżynier Chałupa, magister Nachalski, to jest właśnie komisja z tej matury. A tutaj dokument właściwego pisania matury. Pilnujący, stojący na straży kierownik warsztatów szkolnych, magister Marciniak. A tutaj taki dokumentalny obraz uczennic mojej klasy zasadniczej szkoły, kiedy powstawały pierwsze pracownie, kiedy szkoła się dorobiła pierwszych mierników. Są to autentyczne zajęcia na pracowni. Muszę powiedzieć, że do dziś jeszcze na stanie pracowni są te mierniki, którymi lat 30 ćwiczono i do dziś jeszcze wytrzymują te próby czasu. No, tych uczennic ja twarze pamiętam, ale po nazwiskach nie jestem w stanie powiedzieć już, kto to jest. Są to zajęcia bądź w pracowni miernictwa, bądź w pracowni elektroniki. Wszystko na to wskazuje, że to już jest klasa chyba trzecia zasadnicza i po tym, co widać tam na stole, to chyba już